ito na po ang Way of the Country. Sino na? I-part 2 na. Visit. Si Andre. Ay, ako na pala. Daya ko na. Okay. Watching. Ayan, game na. Name of the country. Okay. 5, 4, 3, 2, 1. Korea! Bakit? Napisat? Ayun. Accident. Ayun. Sorry. Tama ka lang eh. Tangas. G. J. 5. Gra. 4. 3. 2. 1. England. England. G. England. Kain kami yan. Kain kami yan. Hindi ako na yan. Kahit Ang magulat. Google. Ako na yan. Chicken ako ng kamyas. Sarap. Ang daming tubig. Okay. Siliya na naman. Ay. Ako ba? Si Carmen na guys. Okay. What do we have here? Let's take this one. And then What letter country sa letter R. O. G. O. 5. 4, 3, 2, 1. Kain kami yan. Tagat. Oh, lang Ano yun? all. Laway. Tubig yan, tubig. Up. Ay, ma. Most. Dapat kagatin mo, Bin. Ano yun? Most. Kasi man siya. Game na ako. Bang. So na. Wala yan, Wala nga sinasunod. Rider. What? Pagi. Grabe. Letter O. O din. 5. Ongland. Ong pam. 2. Pam. Hindi ko na alam. 1. Kain kami. Laman. Ito na po. O. Ganun amoy utot. Sabagay. O na naman. 5. Or. 3. Or fulang ganun. Or. 3. Kalam niya siya. Dapat kasi siya. Walang pinagat. Yun ang ano. Yun. Yun guys. Tingnan. Ano? Daya. Ulit. Kailangan mo na madadaya mga kami ha. Okay. What is ano to? Double it. Okay. In a country, the letter H. H. May alam ako eh. Nagdun? 4. 3. Anong tawag doon? 1. Kain kami yan. Yun? Harley? Ang dami nito eh. Okay yan. Canada. Ako na. Canada. Yung kontak ko. Bala kayo. Ayan. Country. Letter. Ay, parang iyan ah. Ay, hindi. B. Poland. Bawal na sabihin ulit. Hindi, nakaganyan naman yun. Di ba pinost naman natin yung ulo. Okay lang yun. Dami kasing gumawa. Ay, ko na pala. Uy, lang. So guys, accidentally, nadapa sila. OMG. Muntik pa ako masama. Ito na lang hindi ako masama. Kaya sama-sama. Tatakpan ka pa namin. Kanina amoy utot kaya hindi ako napag-focus. Yan, hindi mo po sa country. Sa letter O. Inang. 5. 4. 3. Ornithopter. Ornithopter. Partly. Kain kami yas. So ako na.
Name a country Oh, that land start with letter. Hindi talaga ng bantay. Okay. A letter. K. 5, 4, 3. Hong Kong. Mali. Hindi. Kakasabi mo lang ko. Alam ko. Kain Korea. kami yan. Hindi, Canada. Hindi, tapos na yun. Hindi naman. Canada. O ka. Siyon, tanga. Dalbi na. Okay, guys. Palak. Ayan, guys. Okay na. Yan. Oh, dalawa. Oh. Dalawa. Oh, ulit. Oh. Wala sa atin sa Ocean. Ocean. Elimination. Wow. Ay, 3. 2. 1. 1. And... Hindi ko alam. Ay, Uy, base yan. 5. Basic lang yun eh. Yun na. Ano, islands. Ay, hindi. Or island. Ocean. Ocean, di ba? Li? Ocean. Ano to? Ako na, guys. Name of country sa... Wala pa nakakasagot sa atin. Ikaw pa lang. Uy, ako rin. Yan na. 2-1. Dalawa yun. 2-1. Sayang. Letter N. J. Ay, J. 5. Zealand. 4. 3. Zadulardo. Kain Japan. yan. Dapat Japan. ayun uli yun. Yung finish na. Yan. May wagang like. Ako naman una. Oh. Na. Shut up. Name a country that started with letter B. Brazil. Tama. Basic. Oh, yun na. Countries. Letter K. K. 5. 4. 3. Key. 2. Kan. 1. 0. Kain kami yan. Ano ba kayo KK? KK. Bobo. Country nga ay country. Okay. Bansa. Na. Countries letter. Dito. Sa letter. Ay. X. 5. X ulit. 4. 2. 1. Sibian. Meron mo ganun. Sabian. Sabian. Gahin ko na. Rosian na. Ako na. Eh, hindi. Wait, tanggalin mo muna yung Makati. Makati? Ano yun? Makati yan eh. Ako na. Kainin mo. Na. Guys. Hindi kakain. Gara. Ay, lalong asin Canada. yan. Tama. Dala, dinura. Yan guys, yan dry na. Dapat The name of chinisip the mo. country is letter... Wala. Letter C. C. Cambodia. Galing. Yung C na naman. Panabi. Wala naman. Uy, yun. Uy, si Leo na. Hindi, siya na. Ako nga, ikaw pala pangalawa. Yung pangalawa, pang una ko. Ay, pangalawa ka. Ay, bawal yan. Balik, ulit. Hindi ko nga nakita na Ulit. kapit. Kasi guys, kapag di namin tinakpan, may time na pwede sila makapag-isip. Kagad. Okay. Dapat papahirapan muna natin sila. Putek na nahuli Ganun. ba? Yan. Letter E. 5, 4, 3, 3, 2, 1. Egypt. Tapos England. Guys, this is the end of the video. Hope you enjoy guys. And make sure na like and subscribe. And Thank you. Thank you Bye. for watching guys. Bye-bye. Bye!